Kardom Karbi Anglong, pini lamarjan ke lalo, Karbi Anglong pen chethangklong Lunkan Apuru, Ser Production. Labangso production along ilitum prapjin pen puthot akimi Lunkan Lajan ilitum lang-ik long daprangpo. Alunkan Lajan amen ke lalo, Rit Jaidi. To tangte pini ke labangso Lunkan Lajan along komatsi kacheparjan-ik ma, full detail lang-ik chinang. To tangte video le start-ik lonang. Labangso Lunkan Lajan along cheparjan atum belek henlo, Karbi Anglong pen kachethangklong best actress abangpi, alangli amen ke Malin Tissopi. Lapen Rupjili Lekthepi, alangliphan sitame ilitum labangso Lunkan Lajan along alangli cheparjan the-ik longji. Prince Engleng, alangliphan sitame ilitum labangso Lunkan Lajan along alangli cheparjan the-ik longji. Lapen Jirsong Taro, alanglitumsi labangso Lunkan Lajan along ke cheparjan-ik atumlo. Rit Jaidi, labangso alunjir aphan kelun-ik atum belek henlo, Sonjit Ronghang lapen Akangsha Enghipi, alangtum asese ilitum labangso alunjir along ilitum arju-ik longpo. Labangso Lunkan Lajan mate video album ilitum prapjin pen Ser Production YouTube channel along ilitum langlong-ik daprangpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen chethangklong a-video mate actor actress video lang-ik verite, nangtum handshake channel official along subscribe-ik non, lapen like ta nangpidun-ik non, lapen comment lang tok nangchining non. Pini a-video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.